Айан. Айан куруук миигин ыҥырар. Айанныыр киһи ордук хайалаах сиргэ тардыһар буолар эбит. Биирдэ хайалаах сиргэ тиийиэҥ, ол онно эн өссө да тиийэ туруоххун баҕарар эбиккин. Кинилэр халлааҥҥа тиийэ харбыаласпыт очуостара, үөйбэтэх көстүүлэрэ эйигин сөхтөрө, хайҕата ыҥыраллар. Кыс устата ханна айанныахпын кыһыны супту былааннанан санаа ымыыта оҥостооччубун. Ол курдук үс сылы утуу-субуу Өймөкөөн Киһилээҕэр баран кэллим. Ол онно айанны икки сайын бара сылдьаммын Афродита хайатын ыраахтан көрөммүн хайаан да эһиил кэлиэм дии санаабыппын бу сайын мин толордум. Оттон хайаны дабайыы бэйэтэ туспа умсулҕан. Ол умсулҕан эйигин дуоһуйуоххар диэри ыҥыра турар. Хайаҕа тахсыы, үрдүккэ үктэнии, киһиэхэ күүс-күдэх, сэниэ-онуо, туох эрэ көстүбэт сүдү сүүрээни ис куккар угар. Ол онтон эн эрдийэҕин, тирэхтэнэҕин, бөҕөргүүгүн, бэйэҕэр эрэллэнэҕин. Санааҥ күүһүрэр, көрүүҥ кэҥиир, билииҥ үксүүр, санааҥ ырааһырар, дууһаҥ үөрэр, бүттүм кистэлэҥ иитийэхтэнэр ситтэрбэт санаа олохсуйар. Ол санаа эйигин куруук инникигэ сирдиир. Дьэ, оннук ситтэрбэт санааны батыһан киһи ханна эрэ айаҥҥа турунар. Итинник хайаларга тиийэр киһи бэйэтэ сырдык ыраас санаалаах буолуохтаах, бөҕөх санаалаах буолуохтаах. Онно тиийэн мөлтөөн-ахсаан, куттанан-самнаан хааллаххына, олох да онно тахсымыаххын сөп курдук. Ол иһин сэрэнэн-сэрбэнэн, бэйэ бодотун тардынан, сиэри-туому тутуһан сылдьыахха наада.